Ahi Kaun, kaidehn ngehi, re ah peipeidohng reh. Maing, ihs ngehi, kaidehn ngehi, me pahn meting komwi, iei me pahn pahn komwila. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Ahi Kaun, kaidehn ngehi, re ah peipeidohng reh. Maing, ihs ngehi, kaidehn ngehi, me pahn meting komwi, iei me pahn pahn komwila. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Komw mwahngih de patohwan me soangen menike kei me kosonned kosonnedi oh katohrehla pwe aramas en dehr sair me iei Ienlang Pasu oh menike Sile. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that harvesting of giant clams and clams is prohibited by law? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio, Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me pwehki mahn sered oh likoht ehu wie sosohrala, a iei me kahrehda kosonned kosonnedi oh irehdi aramas en dehr sair mahn pwukat. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6H Radio. Amen. Komw mwahngih de patohwan me ihte ansou me mwurei mweimwei en kolokoldi iei sounpwong en nan December, mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me e sohte mweimwei koledi de saikidi oh netki mwamwanger nan irair en sounpwong en January 1 lel Mei 31? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell grouper during the month of January 1st to May 31st? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Komw mwahngih de patohwan me sohte mweimwei aramas sohte lipilipil en kotolong nan wasahn nahk kan ni sohte ale mweimwei? Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw eker nempehn delepwohn 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division en Fish and Wildlife, oh peipehiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is by any means illegal to enter any designated marine protected areas? This message has been prepared by Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Kitseli. Kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla. Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selin lioal de primary lines kan, ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipehiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipehiwei sang V6AH Radio. Immanuel, Koht ieiang, Nanmwarki Kaun en kaun, tohnleng Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Full of pride, nobody cares. No wonder driven down and lift me up, and lift me up. No wonder driven down and lift me up, and lift me up. Who will lift me up? Who will lift me up? Jesus, bend down and lift me up. Jesus, lift me up. Jesus is my shield. Jesus is my glory. Jesus, lift me up. Kelekelek en sampah kin weweid nan rotorot, raparapahki alen kohwong rehmwi. Sohte me ngehi, I sohte diar. Kelekelek en sampah kin weweid nan rotorot, raparapahki alen kohwong rehmwi. Sohte me ngehi, I sohte diar. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong ukapw en pihl ni tehnpas akan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwahsang kisin loakpin kan ni miter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. loalokong kei pwaredo sang ni mahsen loal. Raparapahki serio pwehn iang pwongih, pwe irail rong me Mesaia men pahn pwaredo. Kisakis wet sapwellime Koht Merry Christmas. Dipwidi nan kanim, nan pwungen mwohn wasa, samin oh suwed, pwehn kak kasalehiong koaros me kokohp, uhdahn e pahn pweida. Kisakis wet sapwellime Koht Merry Christmas. Ni arail momour sutia, irail ouraman, Koht ahpw mahsanihong irail, pwurala ni ewai, pwe ret men kamatala kisin serio. Kisakis wet sapwellime Koht Merry Christmas. Dipwidi nan kanim, nan pwungen mwohn wasa, samin oh suwed, pwehn kak kasalehiong koaros me kokohp, uhdahn e pahn pweida. Kisakis wet sapwellime Koht Merry Christmas. Loalokong kei pwaredo sang ni mahsen loal. Raparapahki serio pwehn iang pwongih, pwe irail rong me Mesaia men pahn pwaredo. Kisakis wet sapwellime Koht Merry Christmas. Dipwidi nan kanim, nan pwungen mwohn wasa, samin oh suwed, pwehn kak kasalehiong koaros me kokohp, uhdahn e pahn pweida. Kisakis wet sapwellime Koht Merry Christmas. Dipwidi nan kanim, nan pwungen mwohn wasa, samin oh suwed, pwehn kak kasalehiong koaros me kokohp, uhdahn e pahn pweida. Kisakis wet sapwellime Koht Merry Christmas. Kisakis wet sapwellime Koht Merry Christmas. Pwuken koaros, maing ko, I ketin komwkomwensang radio en Pohnpei nan station en South kuloak 4, kitail pahn kommoaldi sang nan program en kaweid. Kitail ketlao ketin mwahngih karonge audepen program en Catholic Hour. Iang oh kaselehlie maing ko. Mwekid nan sapwellimatail program en Catholic Hour en rahnwet, me kaunopadahr pwehn wia mehn sawas de kaweid ong kitail souleng kan koaros. Eri Deacon Dedeke Yiding me pahn papah oh sewese kupwur akan koaros ong nan sapwellimatail rahn sarawi en rahnwet, sang nan mwomwohdiso en Our Lady of Mercy. Ni mwaren Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Kauno en ketiket rehmwail. Kitail patohwan kapakap pwe kitail en ngoangki sawasa komourpen sampah ni mwaren Sises Kristus. Maing Samat me ketiket nanleng, sang ni sapwellime kupwur limpoak, sapwellimomwi Iehros ketin lokolok nin lohpwu, pwe kiht riau kan koaros se en kak tungoalenkihla lingan en mour kapw. Maing Samat, komw ketin wekidala at kin nsenohkihte pein kiht ong ni limpoak en tohnmetei. Komw ketin sawasei kiht pwe se en ngoangki apwalipen sampah me komw ketikihong kiht, oh iang wia uwen at kak pwe rotorot oh soumwahu en sampah wet en wekidekiong ni mour oh peren en Passover. Komw ketin karonge at tungoal pekipek wet ni mwaren at Kaun Sises Kristus. Kauno en ketiket rehmwail. Mahsen en Koht sang nan Rongamwahu Sarawi en Sohn. Sises ahpw kadahlahng pohn nahnahn Ohlip, a ni menseng-o e ahpw sapahlahng nan tehnpas sarawio. Tohn pokono koaros ahpw pokondohng reh. Ih eri ketidi oh tapiada padahkihong irail. Sounkawehwehn kosonnedo kei oh Parisi kei ahpw kahrehdohng ih lih emen me dierekda nan nah kamwahl. Irail eri kihdi liho mwohrail koaros. Re ahpw patohnohng Sises, Maing Sounpadahk, lih menet dierekda nan nah kamwahl. Eri nan atail kosonned, Moses kihda ehu kosonned me soangen lih menet en kosdi oh kamakamala. A komwi, ia duwen kupwuromwi? Irail nda met pwe re men lidipihedi pwe re en kak kadipahki. A Sises ketin idihekdi oh ntingihedi nan pwehl sapwellime rekilang. A ni arail koasoakoasihnen wasao peipeidek, Sises ahpw ketida oh mahsanihong irail, Eri mehmen rehmwail me sohte dipe, iei ih me en tapiada kate lih menet. Ih ahpw pwurehng ketin idihekdi oh ntingih nan pwehlo. Irail koaros ni ar rongada met, re ahpw kohkohpeseng wadaman tepsang me mahko. Sises eri ketin kalapwukala oh lihohte me patopato mwowe. Sises eri ketida, e ahpw kainene rehn liho, Ia irail, sohte emen me luwehdi pwehn kadipeiuk? Liho ahpw patohnohng, Sohte emen, Maing. Sises eri mahsanih, Eri I sohte pil pahn kadeikukada. Kohwei, oh sang met kohla, ke dehr pwurehng wiahda dihp. Oh met iei duwen rongamwahu en atail Kaun Sises Kristus. Kohwei, oh sang met kohla, ke dehr pwurehng wiahda dihp. Riei souleng ko, ih oaralap wet me I patohwan pwekada pwehn wia sapwellimatail mehn kupwukupwure nan kaudok en rahn wet, oh mehlel nan irair en kwadrakismwa wet. Rahn wet iei rahn sarawi kalimwahu en kwadrakismwa, me pil wia lahsen rahn sarawi nan irair en kwadrakismwa wet, pwe rahn sarawi kohkohdo iei rahn sarawi en Rahnwet. Mahsen en Koht ong kitail rahn wet, e pousohte mahsen kan me kitail karongeier rahn sarawi nekiero. Rahn sarawi nekiero wia ansou mwahu en pwurehng tohk sapahlih atail mour nan irair en kwadrakismwa wet, sang ni esilin poahsoh leledo rahn sarawi nekiero. I en kasawih ma mie sohte kan me kin karompwahla I pahn kin ehuong Sises nan irair wet de soh. Eri ma I diar sohte kan me I kin ahneki nan ahi mour en souleng, a I en kalohkihla oh kapwungala oh pwurehng kainenehla ahi tungoal mour, pwe I en kak onopada mwahu ong peren en Passover. Rahnwet e pid soangohte, ahpw dahme patohng me kitail karongeier, iei kitail en weliakapwala, kitail en dehr pwurala mwuri, ma I diar dahme kin wia karamp nanpwungen ngehi oh Koht, nanpwungen ngehi oh ahi tungoal peneinei kan, nanpwungen ngehi oh ahi pwoud, nanpwungen ngehi oh nei seri kan, nanpwungen ngehi oh riei kan. Eri soahng sohte kan me kin kahrehda soahng pwukat en kohsang nan ahi mour, I en dehr pwurehng momourki. Oh ih me sansal nan sapwellimen Sises mahsen ong liho nan rongamwahu rahnwet: Kohwei, oh sang met kohla, ke dehr pwurehng wiahda dihp. Pwupwurien rongamwahu en rahnwet kaidehn me pid dipen kamwahl, kaidehn pid lih dipeno. E pid duwehte atail pahn weliakapwala ong mour kapw oh dehr pwurala mwuri. Mahsen Koht ong kitail rahnwet sohte wehwehki me Sises pwungki dihpo. Ihte I men kadehdehda duwen sapwellimen Koht kupwurmahk ong aramas me koluhla oh men weliakapwala ni mehlel. E pil katamankin kitail me kitail koaros me dipen, me kin anahne sapwellimen Koht kupwurmahk oh kalahngan, oh Sises ketido pwehn sewese kitail. Nan rongamwahuo Parisi kan sarohdi kowahlap pwe sohte emen rehrail me soh dipe. Eri liho me pakadeikda, solahr pakadeikda, pwehki ah tuhwong Sises. Aramas koaros me kin tuhwong Sises kin wekila. Ahpw duwehte lihmano. Sises mahsanihong, Kohwei oh sang met kohla, ke dehr pwurehng wiahda dihp. Riei souleng ko, nan irairen kaunop wet, komw diarada soitar kan de dihp toutou kan me kin lohdiong loalemwen? I en dehr kilenglahng ahn emen sapwung, I en tehk pein ngehi. Oh ih rongamwahu en rahnwet, padahk, sapwellimen Sises padahk, me pil mehn kataman kitail, mehn kangoangehki kitail nan irair wet, nan atail kaukaunop, irair en Kwadraksima wet ong Passover. Kitail en dehr kadeik emen, ahpw kitail kilang pein kitail, pein atail sapwung kan, oh nantihong wekila ni mehlel. Mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Ansou kiset kitail pahn kedlahngehr nan kamadipw sarawi, oh kapakap wet me pahn weliandi kamadipw sarawi. Eri, kitail patohwan kapakap. Maing Sises, I pwoson me komw ketiket nan sakramento en tepel sarawi. I poakohng komwi mwohn mehkoaros, oh I inangih komwi en ketilong nan ngehni. Oh pwehki ahi sohte kak kasamwo komwi nan sakramento en kamadipw sarawi ansou wet, I peki komwi en ketilong loalei ni palingehn, duwehte omwi ketilong loalei. I patohng komwi sang loalei unsek. Komw dehr mweidohng ien salongasang komwi. Amen. Kitail patohwan kapakap. Maing Samat, Koht me manaman, komw ketin kupwure pwe kiht me patohwan iang wia kaudok wet, oh pil patohwan ale oh tungoal kahlap oh ntahn sapwellimomwi Iehros, Sises Kristus, se en ehuong ih ansou koaros, pwe iei ih me aht Kaun arain dih koaros kohkohlahte. Kauno en ketiket rehmwail. Koht manaman en ketin kupwurmwahwih kumwail, Sahm, Nah, oh Ngehn Sarawi. Kitail lohkihwei rongamwahu en rahnwet, atail kaudok wet imwisekla. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. ansou me komw ketin kaunopada ong irail me pwoson me komwi me Kaun en kak. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahl en tuhpehn lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipehiwei sang V6AH Radio. Nan mour souleng, me I ahneki Pwe ih me ale me mehlel oh ih me mour. Pahn komwen kowe oh ngehi, ma kitail sohte wehwehki me solahr atail ansou, ansou koarondo. Ia pahn duwen ma sohte mwaratail nan pwuken mour? Kasongosong ong pahpa nohno ni arail katohrohrla. Ken kalohki wasa koaros me ih me ale me mehlel oh ih me mour. Ken wadang lohpwuo idawehn, pwe ih me ale me mehlel oh ih me mour. Ken kalohki wasa koaros me ih me ale me mehlel oh ih me mour. Ken wadang lohpwuo idawehn, pwe ih me ale me mehlel oh ih me mour. Komw nantihong kin kasuhtik pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. wahda omw lohpwu kowe idawehn ih. Pwe solahr ansou mwotomwotala, kowe en depe kasal pwe kaunopada, pilipil sampah, ritingadahng mour. Kowe nan rei, kin madamadau, me soahng koaros mwahu oh pil pali me mwahu, kaping manokehla me Kaun Sises Krais kalohpwuwalahr pwehki lihpatail kan. Oh maing maing Kaun, ngehi me dipan, dipaki komw ien menlau mahkohng ie, komw sewese ie. Pwe ngehi me luhwe. Pwe kowe nan rei, kin madamadau, me soahng koaros mwahu oh pil pali me mwahu, kaping manokehla me Kaun Sises Krais kalohpwuwalahr pwehki lihpatail kan. Oh maing maing Kaun, ngehi me dipan, dipaki komw ien menlau mahkohng ie, komw sewese ie. Pwe ngehi me luhwe. Pwe ngehi nan rei, kin madamadau, me soahng koaros mwahu oh pil pali me mwahu, kaping manokehla me Kaun Sises Krais kalohpwuwalahr pwehki lihpatail kan. Oh maing maing Kaun, ngehi me dipan, dipaki komw ien menlau mahkohng ie, komw sewese ie. Pwe ngehi me luhwe. Oh maing maing Kaun, ngehi me dipan, dipaki komw ien menlau mahkohng ie, komw sewese ie. Pwe ngehi me luhwe. Iei seiseilong kowe, I kin kelehpw kowe, I ahpw tuhwongehr kompoakepahi kan me tiengehr mwahi. Iang ihr kokoul kowe, me wi palio, ni ahi karonge, I kak keirkilong oh lingan me mihmi mwo. Riei ko, kompoakepahi, e luhkohng kitail koaros. Idawehn omw Sounkomour, ong nan kanimwingan. Pwehki ih me sawas patail, sohte men liki. Taman kitail mour mahso, weweid nan soang isoh. I kin sapeikiong pahpa nohno, ni ahi kin sohte rong. Kauno lelehr ni mohngiong, wia wehwehki me sawas patail sohte maniki. Riei ko, kompoakepahi koaros, e luhkohng kitail koaros. Idawehn ahmw Sounkomour Sises, ong nan kanengamah, pwehki ih me sawas patail sohte maniki. Pwehki ih me sawas patail sohte maniki. Komw dehr doahke selen lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. mwein ketin kemwekemweit sang radio en Pohnpei, radio V6AH, kiloken nan station en Souviset. Minit 15 dohlier kuloak 5. Vacancy announcement, Pohnpei Port Authority, a public corporation of the Pohnpei State Government, now accepting application for the position Chief of Maintenance. Salary grade 11, starting salary with COLA, $23,852 per annum. Location, Pohnpei Port Authority, Dekehtik Island, Pohnpei State. Closing date is on April 18, 2025. Summary directs the custodial technicians, landscaping and groundkeeping tasks to maintain the buildings, grounds and properties of the Pohnpei Port Authority and to otherwise assure that the area are sanitary, uncluttered, and free of debris. Perform duties in supervising the motor shop works and maintenance, building maintenance group. Be able to work with computer and have knowledge in Microsoft Excel and Word. Prepare schedules for periodic maintenance of all company equipment, buildings, apparatuses, facilities, and all other administrative duties as required. Minimum qualification requirements: associate degree or equivalent from two-year college or technical school and 5 years related experience and or training in building maintenance and landscaping. How to apply: application forms can be obtained from the office of the Pohnpei Port Authority at Dekehtik Island, Pohnpei State. Completed applications or resumes should be submitted to the same office no later than the closing date of this vacancy announcement. The closing date is on April 18, 2025. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, iei met audepen pakair konehng en sansal. Minit 17 dohlier kuloak 5. Sises, komw sewese ie pwe ien Lord, have you forgotten me? I've been praying to you faithfully. I'm not saying I'm a righteous man, but Lord, I hope you understand. I don't need fortune and I don't need fame. Send down a thunder, Lord, send down the rain. But when you're planning just how it will be, plan a good day for me. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. Kalahngan. Pwe Sises ketiket nan mwoale. Christmas wet sapwen limen, Koht Merry Christmas. Ipwidi nan kahnimw nan wasa me samin osuwed kak salehiong kitail koaros ien me kokohp kan pweida. Kisakis wet sapwen limen, Koht Merry Christmas. Ipwidi nan kahnimw nan wasa me samin osuwed kak salehiong kitail koaros ien me kokohp kan pweida. Kisakis wet sapwen limen, Koht Merry Christmas. Judas Iskariot. Ih me pangala Sounkomour. Longiong I toutoula, ahpw I pahn mwosol sang sampah ni ahi pahn rong ah likwero. Oh I pahn iang train me pahn kohwong nan kahnimwen ahi Kaun. Ni ahi pahn lel kahnimw, ni ngehi me mi pahn io, oh tohnleng kan pahn kokohlok, ren koasoamw ia. Ong ilen kohla lel oh ia, kaidaido sang nan wawa. Mendahte e wia nanmwarki men oh aramas lapalap men, irail pil men kemehlahte ih. Sises ketin mwahngih mepwukat, ahpw mahsanihongehr sapwellime wahnpoaron kan, Emen kumwail pahn pangihala. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Irail ketin ehupene nan pere ehu powe, ong ni kamadipwen limpoak wet. Ahpw mahsanihong ih, Emen pahn pangihala, kompoakepah kan ahpw sapeng ih. Maing, kaidehn ngehi, re ahpw peipeidek reh. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Me pahn metin komwi, iei me pahn pang komwila. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Werei met me ohlahr, kepwet iei ntai, ale oh tamataman ie. Mwurin ei pahn mwose, oh mwohn ei sounale, emen kumwail pahn kamamkinla. Ei Kaun, kaidehn ngehi, re ahpw peipeidek ie. Maing, ihs ngehi, kaidehn ngehi. Emen nanpwungenkiht, e pahn namenengkin komwi. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Ei Kaun, kaidehn ngehi, re ahpw peipeidek ie. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Emen nanpwungenkiht, e pahn namenengkin komwi. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Kompoakepahn kitail en wiahki ehu. Kitail mwohn Kauno pil wiahki ehu. Samatail ahpw pahn kin sengisengki ah mweid kitail ewei. Ahi ahl en poakohng uhk, arail pahn mehla. Ni atail pahn ehuong, sohte emen pahn kauwehla. Songosong. Pwehki ahl marain oh ahl lingan me ahl kaweidie. Patohwan irail me tiahk mwohi ong kahngen lingano. Ni atail pahn ehuangehr, sohte emen pahn kauwehla. Song isong ong irisang kan en nan sapwe kan. Ahl marain me wie pwok pasapat nan mohngiong. Pat komw wie kompoakepahn met, sohte pahn kak kohla. Ni atail pahn ehuangehr, sohte emen pahn kauwehla. Song isong ong irisang kan en nan sapwe kan. Ahl marain me wie pwok pasapat nan mohngiong. Pat komw wie kompoakepahn met, sohte pahn kak kohla. Pat komw wie kompoakepahn met, sohte pahn kak kohla. Pat komw wie kompoakepahn met, sohte pahn kak kohla. I'm only human. I'm just a sinner. Lord, help me believe in what I should be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time. Lord, do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you look down below, it's worse now and then. There's cheating and stealing. They're crowding my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, Kalahngan en kupwurkan koaros, maing ko, I ketin komwkomwei sang radio en Pohnpei. V6AH soutik en rahnwet. Mwohn ei pahn patohwan kaimwisekala keirla sounpar broadcast en NAM radio station, patohwan weliandi Board Commissioner staff koaros en V6AH. Pousa tungoal sakaradahn kaping oh pwurehng rehn kumwail kan ketin sapahl NAM radio station ni menseng lakapw kuloak 6. Kalahngan oh kalahngan en kupwuren koaros ong kaselehlie maing ko. Met iei alangen Pohnpei, V6AH Radio, ansou kiset ritidihsangehr wehi pokon Pelenier Net Pohnpei nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449 oh kin kehlailki watt 1. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts.